Au plein cœur de l'été, vers le milieu du jour, à l'heure où, des coteaux qu'un ciel ardent calcine, le serpent vient dormir au bord de la ravine, quand l'heure semble sortir de la bouche d'un four, et que le grand soleil, brûlant comme la braise, grille un sol crevassé comme un mur de fournaise. Alors que la cigale au chant criard et faux, dont la monotonie est comme une cadence, fait, seul, de son cri résonner les échos, à cette heure de calme et de profond silence. C'est un fait reconnu que tout bon musulman, fermé dans sa maison, fume nonchalamment. Et, suivant sa fumée en spirale tordue, s'il entend par hasard quelque bruit dans la rue, murmure entre ses dents, s'il est homme de bien. Par Mahomet, ce n'est qu'un chien ou qu'un chrétien. La cour mauresque était silencieuse et fraîche. On entendait, au marbre des bassins, que le chant vacillant de l'eau capricieuse, se perdant sous la voûte en échos argentins. Et, comme un rossignol, le soir, dans la campagne, chantait de sa chanson que nul bruit n'accompagne, prête un calme plus doux aux douces nuits d'été, tel, en se cadençant sur les murs de faïence, on eût dit que ce bruit grandissait le silence. Ainsi qu'un feu follet, dans un site écarté, la nuit, autour de lui, grandit l'obscurité. Il faut l'avoir connu pour s'en faire une idée. Ce charme singulier, cette étrange torpeur, dont les orientaux font un divin bonheur, d'aspirer des parfums dont l'âme est affaissée, de rêver sans sommeil et presque sans pensée, et le regard perdu, la tête renversée, de vivre de mollesse et mourir de langueur. Le marbre et ses blancheurs ont bien des indolences que ne connaissent pas nos boudoirs d'Occident. Oh, l'amour, les parfums, le vin, les nonchalances, l'oubli surtout, l'oubli. Le seul bien vraiment grand et le seul désirable. Il est donc vrai qu'au monde, sous nos tristes climats comme au soleil ardent, si vous que l'homme cherche à travers son néant. Volupté, volupté, divine enchanteresse, dis-moi ton dernier mot. Laisse-moi jusqu'au bout savourer à longs traits ton énervante ivresse. Je t'appartiens. Prends-moi. Révèle-moi surtout, si l'on peut, pour moi rire des plaisirs immenses, épuiser d'un seul coup toutes les jouissances. Que je vide la coupe et puis tout sera dit. Un linceul n'est-il pas toujours un drap de lit? Si je vis sans jouir, que m'importe la vie? Que m'importe la mort si je meurs de plaisir? Quel regret peut laisser cette soif assouvie de sentir, en mourant, tout ce qu'on peut sentir? Qu'un autre te méprise et te jette la pierre. Je t'aime, ô volupté. Je t'adore, ô matière. Et qui n'a pas connu tes baisers épuisants n'aura jamais vécu, dût-il vivre 1000 ans. C'est la liqueur de feu qui guérit ou qui tue. C'est le coursier sans frein qui va bride abattu. Malheur au cavalier
car sa bête aux pieds sûrs peut lui briser d'un coup la tête contre un mur. C'est le rêve épuisant d'une ivresse nerveuse, de morphine ou d'opium. Ah, malheur à celui qui s'enivre de Kiev lorsque le jour à lui. Son front se flétrira comme une tubéreuse au contact d'un serpent. Pour lui, plus de sommeil. Tantôt il fuira l'ombre et tantôt le soleil. Il aura beau fumer, boire et tripler la dose, rien. Et si quelque soir, d'aventure, il repose, la nuit qu'il dormira n'aura plus de réveil. C'est l'idéal brillant du pays de nos rêves. C'est la sirène en mer, c'est l'ange aux ailes d'or qui nous prend dans son vol et nous fait voir des grèves où nous n'irons jamais. Il nous montre le port, sans nous montrer l'écueil d'où lui sourit la mort. Car dans notre univers les anges ont des glaives, et lorsque celui-là, l'ange au chant séducteur, nous sourit en passant et nous touche de l'aile, malheur à l'imprudent qui tend les bras vers elle, et le suit dans son vol vers un rêve enchanteur. S'il monte jusqu'aux cieux, plus léger que la flamme, s'il s'endort au départ dans un charme trompeur, s'il se berce au concert d'une amoureuse gamme, ou suit en souriant quelque ombre de bonheur, malheur, malheur à lui. L'ange a brandi son glaive, un glaive flamboyant qui perce en plein cœur. Alors, sentant frémir l'aile qui le soulève, il pousse un cri funèbre. Ouais, sortant de son rêve, se réveille en sursaut sur cette terre en pleurs. Et là, désespéré, pleurant sur sa chimère, sombre et suivant des yeux son rêve qui s'enfuit, chante au sein de la nuit, d'une voix triste et claire, un chant plein de sanglots perdus dans le mystère, et tel que le passant qui rentre après minuit, se sentant frissonner, murmure une prière, et croit entendre encore dans le soir solitaire, comme une étrange voix dont l'écho le poursuit. Plus doux fut le bonheur, plus l'ombre en est amère, plus le jour fut ardent, plus profonde est la nuit. La lune brille au ciel d'un éclat funéraire, et quand le malheureux contemple sa misère, il n'en peut comparer l'immensité sur terre qu'à l'infini perdu qui se ferme sur lui.